katanya air bisa masuk sendiri ke botol hanya pakai lilin. Oke, langsung aja aku cobain. Ini aku udah nyalain lilinnya, terus lanjut aku mau tuang air. Dituang airnya ke atas piring dan ditaruh pewarna. Di sini aku pakai warna biru. Terus ini aku aduk-aduk pewarna makanannya biar tercampur dengan air. Kalau udah langsung kita siapin botol kaca. Terus lilinnya dimasukin ke botol. Hasilnya lanjut pertua.